Cómo prender una fogata correctamente en Fortnite. Aprende la técnica correcta y eficaz para encender tu hoguera. Recupera tu vida en rápido. Una vez localizada nuestra hoguera, procedemos a limpiarla para eliminar toda la basura y evitar dañar el medio ambiente. Piensa verde. Ponemos un poco de madera nueva. Perfecto. Ahora con mucho cuidado para no quemarnos, presionamos lentamente el botón. Excelente. Ahora estás listo para cualquier batalla.